Sikwenza nini? Lo msebenzi wenziwa kwibanga lesithathu. Wenziwa ngolwezine xa kufundwa ngezandi. Ngoba uluchazile ugqilo lopelo lweveki. Abafundi babize izandi bakhuphela uluhlu lwamagama apelwe ngokuchanekileyo nesivakalisi esinxulumene nawo. Ubizelo lwamagama luvumela umfundi ukuba azihlole ulwazi lwakhe kanjalo akhumbule namagama opelo ebekugqelwe kuwo. Emakwenziwe. Silungele ukubhala ngoku? Ewe, titshalakazi. Igama lokuqala, buzisa. Igama lesibini, ibhayi. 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 Igama lesithathu, bafana. Bafana. Igama lesine, ibhuma. Ibhuma. Sibhala isivakalisi. Umama ubhakela abafana. Amaqebengwana. Amaqebengwana. Amnandi. Umama ubhakela abafana amaqebengwana amnandi. Sibhale kakuhle?